Hola a todos chicos, bienvenidos a otro vídeo en el canal. Soy Alex. Mirad qué estupenda fuente de alimentación Mars Gaming de 650 vatios y con categoría 80 plus. Esta me la han dado de la tienda de informática, por supuesto. No me la han donado nueva, evidentemente. Esta, según me han dicho, no hace ni pum. Pero bueno, ya sabéis que a mí estas cositas pues son las que más me gustan. Así que vamos a probarla aquí con nuestro tester fabuloso y a ver lo que nos dice. Si es que dice algo, porque si dice que es de la tienda que no hace ni pum, igual es que ni se enciende. Entonces sería ya un corto en toda regla. Enchufamos la corriente. Vamos a ver. A ver, listo. A ver, lo cojo para que se vea bien. Así. Vale, perfecto. Damos al interruptor. Y nada. ¿Habéis visto? Ha hecho el amago de encenderse, pero nada, está muerto. No ha hecho nada, no hace ya nada de nada. Ni se enciende ni nada. Así que, visto lo visto, vamos a abrirlo y vamos a ver qué nos encontramos, como siempre, aquí dentro. Desconectamos el ventilador para tener una mayor movilidad. Puedo decir que está bastante limpio, no tiene prácticamente nada de polvo. A ver, echamos un vistazo. Vale, así a simple vista, bueno, parece que ya queda claro cuál es el mayor problema. Fijaros aquí en esta parte. Esos tres capacitores están completamente reventados. Han expulsado también líquido. Espero que no esté dañado más componentes interiores. Pero bueno, a este momento, hasta que no veamos cómo de cambiar esos tres componentes, no podremos ver si han habido más daños en la parte interior. Así a simple vista puedo decir de que no veo que haya entrado líquido ni se haya vertido algo de ácido en ningún otro componente. Y espero que nada más sean esos tres capacitores los que sean los causantes de que no funcione. Bueno, con mucho cuidado vamos a desmontarlo. Vamos a sacar lo que es la placa del hueco y vamos a echar un vistazo a ver más de cerca y con un poco más de luz a ver en qué estado se encuentran. Como siempre digo, después de haber hecho una prueba, mucho cuidado con el capacitor de alta tensión. Es posible que contenga algo de carga, aunque con esos capacitores que también tiene dañados no las tengo todas. Lo más seguro es que no haya cogido absolutamente nada de carga. No tiene nada. Podemos trabajar tranquilamente porque está completamente descargado. Así que de momento vamos a extraer los capacitores que están dañados y tendremos de esta manera podremos ver el voltaje y microfaradios que necesiten. Como podéis observar, está completamente destruido. Aquí no hace falta comprobar nada. Vamos a por los otros dos. Vamos a extraerlos y a buscarle
otros capacitores que también les sean compatibles. Bueno, después de un rato buscando, aquí tengo los 3 capacitores que necesito. Para ello vamos a ir colocándolos, cada uno en su posición, cada uno es de un voltaje diferente. Así que hay que llevar ese mismo orden y no equivocarse tampoco en la polaridad. Se necesita un ligero ajuste. Y ya se puede colocar sin problema ninguno. Gotita de estaño. Y ya lo tenemos soldado. Y ya solamente queda el último. En este último, el voltaje que necesitaba era de 10 voltios y 1000 microfaradios. Pero para este caso no tenía ninguno de 10 voltios, tenía que ponerle uno de 15. Pero bueno, no hay problema ninguno porque mantiene intacto lo que son también los microfaradios, tiene 1000, así que por ese lado no hay problema ninguno. No tiene por qué dar ningún problema. Bueno, colocamos la placa encima, vamos a conectar el tester y vamos a hacer la prueba de encendido, a ver qué tal el resultado. Bueno, solo queda hacer la prueba. Encendemos y aquí lo tenemos funcionando. La hemos recuperado de nuevo. Esta Mars Gaming de 650 vatios con categoría 80 plus. Como veis, el tiempo de respuesta está muy bien, funciona a las mil maravillas. Y ya solamente quedaría cerrarlo de nuevo y volverlo a utilizar. Bueno chicos, aquí tenéis 3 capacitores que estaban reventadísimos, algún pico de tensión, alguna sobrecarga a la que habían expuesto la fuente, pero como podéis ver, de estar completamente muerta y de estar en el contenedor de la basura, otra vez tiene una nueva oportunidad. Los capacitores que le he puesto son de muy buena calidad. No tendrá de nuevo ningún problema. Y lo mejor de todo es que vuelve a estar 100% utilizable. Está perfectamente. Así que ya veis chicos, cambiando esto, fuente de nuevo al 100% de su capacidad. Tiempos de respuesta y todos los demás datos de voltajes están al 100%. Bueno chicos, espero que os haya gustado el vídeo y nos vemos muy pronto en uno próximo. Un abrazo para todos, nos vemos. Chao.